Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb, hnub no yog hnub 25 lub 4 hlis xyoo 2022. Hnub no ces wb tuaj ntaim hlau nawb. Wb tuaj ntaim hlau es kuv yuav coj nej mus saib kuv tus phauj ntaim hlau seb peb Hmoob ib txwm coj noj coj ua kev cai laus thaum ub los zoo li cas nawb. Cov ntawm no ces twb ntaim tag nawb, cov ntawm no ces twb ntaim tag lawm, ziag no Thaib tseem tab tom ntaim tom no na. Tab tom ntaim tom no es Thaib yuav muab ntaim tag tso yuav muab coj los hlawv kom liab liab, yuav coj los ceem rau lub dab dej no na. Ces hnub no wb tuaj ntaim hlau ntawm lawv lub tsev no na, wb kuj tsis muaj, wb kuj mus thov lawv lub tsev ntaim xwb. Lub tsev no yog lawv lub na. Tab mam yav thaum ub ces ntaim ces muab lub foob xab coj los rub, ho nyem no ces tsis muaj foob xab na. Ces muab lub ntawd coj los kav diam na, kav diam es tshuab taws xwb na. Lub ntawm no ntsia rau fais fab es tshuab rau cov ncaig no kom ciaj xwb na. Yog leej twg pom lawm ces ho caum caum wb thiab nrog wb saib thiab. Peb txheej laus thaum ub, niam thiab txiv lawv txheej laus ces lawv ua li no na ces ziag no ces peb yuav mus ua liaj ua teb ces peb yuav muab tej hlau, tej riam tej txuas coj los ntaim kom ntse ntse es mus ua thiaj tsis laj ua na. Lub tsev no yog lawv lub xwb, tsis yog wb lub os. Wb tuaj thov lawv lub tsev no ntaim hlau xwb na. Lawv lub tsev ces lawv ua tsev tuaj pub qaib pub npua xwb ces lawv tsis tu li na. Lawv tsis tu li ces vuab vuab tsuab ces lawv kuj tuaj pw hmo puav ntawm no thiab. Vuab vuab tsuab zoo no xwb na, nyob txom txom nyem zoo no xwb na. Hmoob toj siab ces tsis paub nyiam heev li na, ua dab ua tuag li no xwb na. Ces tej no los lawv yeej tsis khaws kiag, hnab nroo pes ntws li no yeej tsis khaws kiag na, kuj ua tau lub nyuag tsev dog dig zoo li no, khoob vaj khoob npus li no na. Ces tej no yog, lub no yog lub maiv hov qos no na. Lub no na yog lub uas hov qos ntoo na yom. Tej no ces lawv kuj muaj ob nyuag tus npua ces lawv de zaub npua coj los tsuav, ces lawv mam coj los hau hauv lub lauj kaub no pub na. Lawv tsis nyob lawm tab sis yog wb mus thov es lawv thiaj qhib qhov rooj rau wb tuaj ntaim hlau ntaim txuas ntawm lawv tsev no na. Kuv coj nej mus saib rau sab nraum zoov na. Sab nraum zoov no ces zoo no na. Lawv cog tej mis tsawb los ua nkauj npua rau tom no. Ib tsob xyoob loj loj nyob tod na, tsob tod yog xyoob. Lawv nkauj npua ho lub tsheb ntawm no yog wb lub na. Qhov no ces lawv ua nkauj npua rau ntawm no na, lawv yug ob nyuag tug npua me me rau hauv. Ntawm no cog ib co tsawb, ho nram kwj ha no ib co pas ntses yog lawv li na, ib leeg ib nyuag lub na. Yus ces yus thiaj tsis muaj xwb, lawv ces ib leeg ib lub pas ntses na. Tim no yog rau tim, mus tim peb lub cov tsev na. Ces Hmoob cov tsev ces ntau dawb vog li no na, peb lub zos ces nyob tau zoo no na, nyob tau kho siab khuav li no na. Kho siab khuav li no pob pem roob pem na, Hmoob coob diam thiab. Pas ntses los ob peb lub thiab. Lawv ces ib leeg ib lub pas ntses na, ho yus ces thiaj tsis muaj xwb os. Yuav noj los yuav mus poob nyiaj yuav thiaj tau noj xwb. Tsis muaj nyiaj ces tsheej xyoo twb tsis tau ib qho nqaij noj los kom muaj na. Ib pliag no thaum mus ceem cov hlau no kuv mam ho li muab rau thaij rau peb saib dua na. No ces yuav muab cov hlau coj hlawv hauv no na. Tsuj qhov nyuag ntawm uas thaub thais taws tsuj qhov na, tsuj qhov ntawd ces nws tuaj dim rau tom lub niag tod ces mam ciaj rau hauv no na. Mam li ciaj rau hauv no na. Ces peb saib saib nws ho yuav zoo li cas mus os. Puas tawg tuaj na? Puas tawg tuaj ne? Tuaj hluas taws tuaj cua tom lub niag ntsuab ntsuab no tuaj na, tuaj rau hauv no, tuaj rau hauv no ces tuaj rau hauv no na, ib pliag no mas yuav ciaj liab ploog tuaj na. Tuaj rau hauv no cia lauj. Cia lauj. Na, tuaj ntaim hlau zoo txom txom nyem no na, cov phooj ywg nej puas hlub os? Peb ces txom nyem ua liaj ua teb ces tuaj ua zoo no na. Kuv ntshai ntshai thiab ni. No na, hnub no mas wb tuaj ntaim hlau na. Tsis muaj peb rab, muaj ib rab xwb na. Ci sai kawg na. Nim no Hmoob txawj xam suab los ua tshiab li no tsis zoo, cov thaum es yuav rub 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 qaug zog tas na. No ces muaj fais fab ces lawv txawj ua diam sib tog mus tshuab taws xwb na. Yus, yus. Coj los ua no rau na, cem qhov no. Cem qhov no na, muab coj los rau yav kav tsawb no mam ntov dej rau nkaum thiaj li tau tawv no na. Ho ziag ntov dej txeej tag os. Ua li no xwb na. Tau as? Ua dua ib rab. No ho yuav ua rab tom no na. Rab tom no na. Ua rab no rau, thiaj li tau tawv, ncaws dab tsi los thiaj tsis ntais no. Yog tsis ua li no ces coj mus ua teb raug pob zeb raug pob ntoo ces nws ntais thiab nws zuav tag na, ua tsis tau teb na. Ces zaum no thiaj li muab coj los ceem li no. Ua teb raug pob zeb raug dab tsi los thiaj tau tawv no. Thaum twg ua tag ces coj los ntsia los yav kav tsawb no ces mam ntov dej rau na, mas nws thiaj li tau tawv na. Yog hais tias muab rau kiag dej ces nkig nkig puas yog? Muab rau kiag dej ces nkig nkig thiab, ces thiaj mus txiav yav kav tsawb no coj los ua thiab na. Txiav yav kav tsawb no coj los ua thiab ces thiaj li ruaj thiab thiaj li tau tawv thiab thiaj mus ua teb thiaj tsis ntais thiab thiaj li tsis zuav no na. Wb li ces yog muaj xya yim rab 10 rab li na. Ntaim wb cov thiab ntaim tus ntxhais cov thiab na. Tus ntxhais cov ces yog cov tom no yom. Cov no ces yog wb li plaub rab no thiab tseem tshuav muaj plaub tsib rab tod thiab. Ho tsib rab tom no yog tus ntxhais li na. Tus ntxhais yuav mus ua teb, tus ntxhais kom wb tuaj ntaim tus ntxhais cov thiab na. Ho lub ntawm no yog lawv lub niag cav uas tsuav zaub npuas no, lub no na yog lub cav tsuav zaub npuas. Ces muab zaub npuas ntsaws ntawd no ces nws tawm hauv no los na yom. Muab ntsaws rau hauv no ces nws muaj ib rab riam pem tsuav ces nws ho tawm hauv no los na yom, nws tawm hauv qhov no los na. Tawm hauv no los nws ua yooj yim na yom. Lawv kuj txawj txawj mus yuav tej no los ua kom yooj yim rau lawv thiab na. Cov no ces tus ko hle lawm ces muab tus ciaj los tais, ciaj los tais xwb ces tshem ntaiv thiab ib tes tsawv thiab na. Nram no, thaum ntaim ces ntaim lawm lub no na yom. Tej laus hais tias yog lub thaiv ntaus hlau no ces yog lub no na. Muab thaij rau peb cov tsis tau pom dua thiab cov tsis tau paub dua uas mus muab cov tsib tej niag maiv tej los hov lawm xwb. Muab thaij rau sawv daws tau saib na. Muab thaij rau sawv daws tau saib es sawv daws ho xyaum coj mus ua, txhob muab tso pov tseg nyob tsam tom qab peb tej me tub me nyuam ho tsis paub thiab na. No ces wb ua yuav tas na, yuav tas lawm tshuav ob rab me me xwb na. Yuav tas ces wb ua tsis txog rab no tag wb yuav mus tsev na. Ua noj nyuaj kawg nkaus li. Sim neej no ces tsis txawj thov ntawv los ua neej, tsis tau mus nrog luag nyob kiab nyob khw, muaj txhiam laj txhiam xwm ces yuav los ua liaj ua teb los muab tej hlau no khawb kom yaig xwb lauj. Hmoob lub neej khwv na. Cov me me no ces ntaim coj mus cog pob kws na, ces thiaj tsis sab yus na. Yus ib txhia tes khawb xwb na. Nws kub ceev tshaj plaws na, tib pliag xwb mas nws yeej liab ploog na. Yeej los liab ploog lawm. Ces coj los ceem rau hauv yav kav tsawb no. Wb li ces tag na. Tshuav rab me me xwb na. Ceem tsuag tas ces pais tsev lauj. Yooj yim tshaj li na. Yog leej twg yuav xav kawm ces nrog peb saib zaj video no thiab. Yog pom lawm ces ho nias tes rau peb na, ho nias tes rau kuv thiab, ho nias lub tswb pub rau kuv thiab, ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv yog neeg ua liaj ua teb nyob pem toj siab xwb, es kuv txom nyem li, sawv daws ho txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj li muaj lub dag zog los mus thaij liaj thaij teb toj roob hauv pes, thaij peb tej kev ua noj ua haus rau nej sawv daws tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Ces kuv coj nej los ntsib li no xwb, ces lwm lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb. Tsis no ua tag ces wb yuav pais tsev ces ntsib nej li no xwb os.